Verið velkominn. Í dag ætla ég að tala skó sem eru alveg magnaðir, alveg ótrúlegir. Þið bara fáið ekki betri skó. Það eru squeaky shoes. Þeir lykta ágætlega, þeir eru grænir og það heyrist squeak. Þeir eru frá MoMA og eru made in Italy. Það sem er hægt að gera með þessa skó er að hengja þá á eyru sín. Skórnir eru mjög fótægir sem eru eins og handtægir fyrir fætur. Eins og hanski fyrir fæturnar á þér. Eða meira svona belgvettlingar fyrir fæturnar á þér. Geðu tásunni þínum heimili sem þær eiga skilið. Svona þröngt hulstur sem þær svitna í. Af því tásun sökka. Nei, djók, það eru allt í lagi í þessum skóm. Sumir eru hræddir við tásur. Ekki þessi skór. Hello, dear friends, I am Sue. Welcome me on your feet. I like international feelings. And you should all wear me, it's good. Just don't leave me alone in the corner. Don't let me evolve to dust. Just walk or sit.